Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 9 Októbor 2025. Te onora beggún de asé, tamam Rohingya zati ókkol, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Te ar de asé onora zon fitti fitti, fardon fardon de asé onora fottí zone ziín foóila sátor mazé aziya 9 Októboror din añárar fura zatolla buli, Arkanolla buli, ziíne de asé zan kurbani diyé, onora iínor yadgari goró. Iínolla dua goró, ar ítarar femili ókkolóre onora talac goró. Onorar uore de asé iín foroz. Kiyólla sirif onorar Arkan, onora añárar Arkanolla, fura zatolla buli aziya ítara zan kurban diyé dé. Mujahed cóhid ókkol. Te ítaralla beca beci dua goríba, ítarar femili ókkolóre onora hár ekzone de asé talac goríyore, ítarare hádiya wagaira diba, ítaralloi de asé salam goríba, boiba, uçók boiçók goríba, ítarare de asé kúcir de asé hotábattá ókkol onora zanai diba. Te ar dusára nomboror mazé yián to ekkán kessúkkun for age ekkán hóbor uri aiccé, Bormar uggúa dhoóñr Telegramot de asé uggúa dhoóñr beci boro cenel, íbar mazé ekkán hóbor uiththé, Cue Myanmar ziyán niki Telegramor cenelor nam asé, íbar mazé eriya. Toi íbar mazé lekédde, aziya Mondo elakar mazé Mog bagi ókkolóre ki diyé, ofar diyé. Keén lenca diyé de eriya. Aziya 9 Októboror din Arkan Rohingya Salvation Army ye Mog bagi hoó de íbare, zibá nazi Mog sobbung Mog bagi e asé, íbare de asé ki diyé, ofar diyé. Ítara ARSA r torfóttu ekkán ofar diyóre ekkán hóbor zanai diyé. Yián ki hóbor hoilé, Mondor mazé zibá nazi Mog sobbung e asé, íba loiyóre de asé, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, lagatar mukabela solar mazé asé, Mog bagir lac hoó de íba de asé, Mog bagiye feçai no nizar goi. Zar foran zun niki basi faredde ziyata asé, un de asé dái kessú Bangladec zargói, ar kessú oinno mikká zargói, ar kessú mori zargói. Zin mori zargói de asé, ítarar lac de asé, Mog bagi ókkole ki gorér, no gorér, loiyóre no zargói. Toi yiánolla buli de asé, ARSA r torfóttu aziya de asé, ekkán elan nama niyalai diyé de sirif aziya din 9 Októbor de tolla buli, Rohingya koumor azadir din de tolla buli, Mog bagire ki diyé de, keén lenca diyé de, ofar diyé de. Hoó de tuáñra ziín niki Mog bagi ókkolor lac ókkol de asé, rasta rasta, mura mura, zaga ba zagat fori fori roiyé. Aziya beci lamba thaim dóra lorai solédde yíanor mazé lac ókkol fori fori loiyé, tuáñra de asé lac ín no nizor goi. Yiánolla buli tuáñrare de asé aziya elan gorá zadde ARSA r torfóttu. Hoó de tuáñrar lac ín de asé, tuáñra hátiyar sára aiyóre, Mog bagi ókkol tuáñra hátiyar sára aiyóre de asé, lac ín loiyóre zogói. Eén hoiyóre de asé, ARSA r torfóttu ofar diyé, eén hoiyóre ítara bóle hóbor yían de asé, zibá Cue Myanmar asé, ítara de asé hóbor yían de asé faiyé, tahkik goríyóre ítara tuliyóre dóijje de eriya. Toi mor Rohingya báiyain ókkol buzón né? Aziya beci lamba thaim dóra lorai solér to, onorá yó zano beggúne. Mog bagir lac baade zaga agura kessú nái. Mog bagir lac ín no nizar. Etolla ARSA mujahed hoó de íba musolman, mumen, mujahed banda, mujahed de tolla buli aziya rahám goríyóre ítarare 9 Októboror din hátiyar sára aiyóre Mog bagire hoiyé de ki, tuáñra de asé tuáñrar lac ín loi zogói. Eén hoiyóre hone likké de, military ókkolor Borma koumor cenelor mazé tulle de. Rohingya báiyain ókkol. Beci kúcir hotá mor báiyain. Dua goró Arkan Rohingya Salvation Army lla. Ar de asé añárar zimmadar, zibá Abu Ammar Jununi, commander in chief asé. Íballa de asé, onora dua goró. Ar de asé, Arkanor zobinor mazé zibá niki Sayu Zicau, zibá niki Ustad Khaled asé, íbar sáñti ókkol, zedún ARSA r sáñti ókkol asé, beggúnolla onora dua goró dilottú. Te ar de asé, añára onora zedún Rohingya ókkol así, añára beggúnor hók. Aziya dinor mazé, 9 Októboror din, añárare de asé ziyata gorí diyé de din de tolla buli. Rohingya koum zinda lac boni accílam de, yíanor mazé añárare de asé 9 Októboror din ziyata gorí diyé de íba hone, Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbaye. Te etolla añára to alhamdulillah, hár thaimor mazé tamam Rohingya zati ókkol zin sóiyi Rohingya ókkol así, añára beggúne de asé ze zendilla fari endilla modot ókkol lagatar gorár mazé así. Toi kintu aziya 9 Oktoboror din añára zon fitti fitti hók mor Rohingya báiyain ókkol, ítararé dase aziya 9 Oktoboror din alok báfe dase añára ítararé Arakan Rohingya Salvation Army zedún sáñti ókkol, zimmadar ókkol zedún asé hár zagar mazé, ítararé añára dase hádiya donnan aziya añár mone hoó wajib. Kiyólla Rohingya koum ho bosór nizoré nize báfi soó. Morotfuain boniyóre dase maiyafuaindór fúañti boói boói kélaite kélaite añára dase maiyafuain boni gílam moidde morotfuain ói baade uddúa. Ar dase ziyata táki baade lac boni tákilam de ho bosór, iín beggín goni soó. 2012 mazé añárar koumoré eéngorí dase hattíl de, eéngorí maijjíl de, eéngorí rep goijjíl de, honó hosúri sára añáralla honó matói accíl né, honó dhuwá accíl né, náki no accíl? Ettór mazé kintu dhuwá ola ódode Bangladecór zominor mazé, ziín niki Bangladecór dase bordaror hañsa hañsa dase Rohingya koumottú hái hái dase añárar decór mazé ki hoóde hodún fale duwa, cíyal diya duñrai bolla namottú nuaiyéra. Te endilla endilla un dase ódode Bangladecór bordaror hañsar mazé accíl. Kintu añáráre 2012 mazé haredde, maredde, rep goredde, añárar bóinaindóre tuoror kiyangor mazé gólai, sang bañdí bañdí gólai diyé de tuor ókkolor hañsé. Añáráre honó dhahottú honíkka dase uggúa dola maijjíl né, honíkka basaíl né, honíkka ehór hotá hoói faijjíl né? Aziya mor Rohingya zati ókkol, aziya 9 Oktobar 2016 din Rohingyar fuain, Rohingyar híro ókkol zedún asé, uúne dase gairotoré, ar dase nizor dase ohomaniré, nizor zatoré zulúm gorédde, ínoré bordac gorí nofarí 9 Oktoboror din tíyaiyóre añáralla mukabela cúru goijjíl. Rohingya koumoré ziyata gorí diyé, Rohingya koumor hók keéngorí lode yíanoré dase rasta dahái diyé, ibá hon Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá. Aziya añárar báiyain ún edin dase ducmon ókkolé ducmoni gorónor baabujud yó ekkuttú loti ducmoni goitté goitté iín hoilé nofúra de edin ducmoni goijjé añárar loi. Kintu baabujud yó Allar rahámot, mozlumor dua loiyóre zetó ducmoni goijjé, etó dase Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá Arakanor zominor mazé bicí powerful ola óiye. Aijja 2025 só, añárar Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá hoddúrottu hoddúrot giyé goi onora map diyóre só. Toi mor báiyain, hár ekzonolla onora dua goríba, Arakan Rohingya Salvation Armylla beca beci dua goríba. Ar dase jane male onora tamam Rohingya ókkol modot goró. Ar dase juan ókkol oinno oinno zagat Arakanor baáre onora dase thaimoré dase waste nogoijjó, nizor life ore, nizor zindigiré borbad nidi nofélaiyó. Ziyán zindigi guzori zargói, yían dase abar honódin wafes loutiyóre nuaibóu. Ziyán onor juani asé, yían juani yían dase abar wafes loutiyóre nuaibóu, fissá zat táiba de. Añárar nosól ibá táite, añáráttu hámaka hámaka, incáalla, añárar Arkanoré añáráttu azad goríyoré zaa foribóu. Añárar nosóloré azad gorí di zaa foribóu. Kiyólla, añára baade zibá nosól aibóu, itaráttu dase foórai zaibóu goi. Kiyá, beggún Arkanor baáre óiye, aksoriyot Rohingyar fuain. Zuún accíl Arkanot, uúno dase aiyóre Bangladecór mazé dase ehón cóñçor tulóti dhoóñr ór. Te mor báiyain, ítararé hone zanai dibou, ítara hín kiyólla goríbou? Onora dekódde no né, añárar nosól ókkol ehón hoilla ói zargói. Te tolla gorí mor báiyain, Arkanor zominor mazé sirif Rohingya koumolla jan dedde íba honnúa, Arakan Rohingya Salvation Army. Ítaralla beca beci dua goríba mor báiyain, hár thaimor mazé onorar fuat así. Fañs ottó nuwasor mazé onora honódin ítararé nofóoraiba. Ar zedún cóhid ói giyé de asé, ítararé honódin nofóoraiba, ítarar nam geram loiyóre onora zetodin duniyait háyate asó, nosólke nosólore zanai di zaiba. Iín halla kurbani diyé de, ítar bafolla, ítar maalla noó. Zedún cóhid óiye de mujahid ókkol asé, ítara fura koumolla, fura zatilla, fura Arkanolla dase cóhid óiye de. Iínor dase onora historir mazé lekí rakíba, foórai nofélaiba.